Шупашкарта ҫулталӑкӗпех иртнӗ фестивальсен фестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл иккӗмӗш хут кӗрлерӗ. Гала-концерта конкурссенче мала тухнӑ халӑх ансамблӗсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ Анна Яковлева мӗн пӗчӗкрен халӑх инструменчӗсемпе туслӑ пулнӑ. 20-мӗш ҫул вӑл ялти оркестра ҫӳрет. Шалти кӑмӑл-туйӑма музыка инструменчӗсем урлӑ кӑтартса пама май килни килӗшет ӑна. Фестивальсен фестивалӗ конкурсра та ҫакна тума май килчӗ. Чи пултаруллӑ коллективсем килсе ҫитнӗ кунта. Вӗсен йышӗнче аслӑ ӳсӗмрисем те, шкул ачисемпе ҫамрӑксем те пур. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Ҫӗрпӳрен килнӗ тепӗр ушкӑн «Степ ап» ташӑ коллективӗ эрнере икӗ хутчен пуҫтарӑнса пикесем тӗрлӗ халӑх ташшисене вӗренеҫҫӗ. Степсен ташши питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен пирӗн питӗ хитре, пирӗн питӗ хитре илемлӗ костюмсем, пирӗн ташши питӗ хитре. Комсомольски районӗнчи Каҫал халӑх ансамбльне ҫӳрекенсем юрри-кӗввипе те, ташши-такмакӗпе те куракана чӑваш халӑхӗн хӑвачӗпе тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Тӑван тӑрӑхӗн ят-сумне ӑҫта кӑна ҫитсе ҫӗклемен пулӗ хастарсем. Тахҫанах ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ коллектив фестивальсемпе конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене тивӗҫнӗ. Сцена ҫине тухсан чун савӑнать. Ташлас килет, мӗнле каламалла. Ҫӳлти тӗпере вӗсен сцена ҫине тухсан лайӑх ыр кӑмӑлпа чун савӑнса тӑрать, выляс килсе тӑрать. Хам мӗнле каламалла, хӑвна ху уже тин ҫуралнӑ ача пек туян. Ҫапла туслӑ кӑшӑла пуҫтарӑнса хастарсем фестивале пӗтӗмлетнӗ май куракансене савӑнтарчӗҫ. Ҫитес ҫул вара тепӗр хут тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.